tes ulun. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada alim ulama, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat mulia, peristiwa yang sangat agung, peristiwa diperjalankan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sampai naik ke langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke mustawa pada akhirnya menjemput perintah salat lima waktu. Insya Allah, mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Seorang sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Abdullah Al-Antaki rahimahullah. Kata beliau, "Khamsun hunna min dawa'il qalbi." Ada lima macam perkara yang dapat dijadikan obat hati, agar hati kita ni jangan sampai mati, hati kita jangan sampai bakarat, hati kita jangan dihinggapi berbagai macam penyakit hati. Penyakit hati yang berbahaya itu, nang pertama, ujar Nabi, al-kibru, penyakit sombong karena merasa hibat pada orang, Maka itu kita ini sehebat apapun kada boleh kita merasa hebat. Apalagi asli memang kada hebat. Nang hebat haja kada boleh, apalagi nang asli kada hebat. Kenapa sebab? Karena hebatnya kita ini tidak terlepas kerja sama orang lain. Orang sugih kenapa maka hebat? Karena ada orang susah umpat begawi di tempat kita. Amun kita ni sugih berataan di kampung tu, rumah berataan 16 tingkat, dada nang di bawah ngitu sugih berataan. Amun rumah tu bucur, siapa yang nampal? Tukang dada. Minta tampalakan aku, aku gin rumah 16 tingkat. Nah, umpama, umpama nih. Ulun sama pada 16 tingkat, siapa yang handak naik ke atas? Naik seorang, cobaakan urang sugih naik ke tingkat nang 16, mambiki hatapnya. Naik kawa, turun kada wani. Nah, tuha di atas tu. Maka kada boleh jua kita sombong. Lagian sugih kah, susah kah, sama haja. Heeh. Orang susah minum segelas, orang sugih segelas ai jua. Dada orang susah minum segelas, nang sugih saimbir dada. Itu bukan orang sugih, itu sapi. Amun sapi saimbir minumnya. Orang susah makan sepiring, orang sugih sepiring jua. Dada sejarahnya orang susah makan sepiring, orang sugih makan sebaskom dada. Orang susah tulak ke pengajian pakai kupiah sebiji, nang sugih sebiji ai jua. Mana ada sejarahnya orang susah tulak ke pengajian kupiah sebiji, orang sugih tumpang tujuh. Ngintu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Maka kita kada boleh sombong jadi orang sugih. Jadi pejabat, jangan merasa hebat. Kenapa hebatnya kita? Karena ada yang dukung, ada yang milih. Mun dada nang memilih kita, kaya pang kawa duduk di kursi diwan tu. Jadi penceramah, jangan sombong jua. Kenapa hebat sampiyan ceramah? Karena ada yang handak mendengarkan. Mun dada nang mendengari, surau ni kosong semunyaan, dada isinya. Saya disuruh ceramah sorangan di sini, ya kada parlu. Tahan guring ha. Imbah ceramah dibawakan kawan tali. Ni jar kawan, amun kada hanau gula, amun kada ranyau gila, antara dua itu. Nah, nangapa nang kita sombongkan? Makanya penyakit ini nih harus diubati. Apa ubatnya? Ujar sahabat Abdullah Al-Antaki, lima macam ubatnya. Yang pertama, ujar sidin, mujalasatus sholihin. Mau duduk kumpul dengan orang-orang soleh. Majelisnya orang soleh itu dua aja. Pertama, majlisul ilmi wa zikri. Majelis bicara ilmu dan berzikir. Apabila ada perkumpulan tempat bicara ilmu, pengajian, kemudian ada zikirnya di situ, iya tuh. Itu majelisnya orang soleh. Walaupun kita ni belum termasuk orang soleh, tapi berada di dalam tuh, tuh obat hati. Makanya duduk di majelis ilmu itu pahalanya, kata sahabat Abu Hurairah, lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Kemudian yang kedua, majelisnya orang soleh itu wa ikhbaru solehin. Majelis perkumpulan yang mencerita-ceritakan orang-orang soleh. Maka itu malam ini kita memperingati Isra wal Mi'raj dan memperingati haul orang soleh. Memperingati guru kita yang mulia, mengingat kita haulnya, membaca tentang menceritakan kehebatan orang-orang hebat itu obat hati. Kada bakal merasa hebat kita, kada bakal merasa hebat. Hebat kita setiap malam sembahyang tahajud dua rakaat, tutup dengan witir tiga rakaat, merasa hebat. Apanya hebat? Imam Ahmad bin Hambal 300 rakaat semalaman. Imam Syafi'i setiap malam semalaman suntuk baibadah malam, kalau guring sebentar saja karena merindukan handak bemimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap malam, setiap malam, semalaman suntuk baibadah. Di mana hibatnya kita? Kada mungkin kita merasa hibat kalau mendengar cerita orang-orang nang hibat. Imam Malik tu memaham Al-Quran dan hadis itu mendatangkan guru, jumlah semua guru sidin 700 orang, bukan sedikit-sedikit. Kita bisi guru paling betujuh, itu gin termasuk guru pencak silat kedua. Tinggal belima jua lagi. Handak belagu bangat mana bisa. Mun harat Imam Malik pada kita kada paparakan. Imam Malik tu mimpi malam siang jadi kenyataan, coba. Mun kita kada pernah, tapi bagus jua, karena mimpi kada karuan. Mun jadi kenyataan musibah ganal jua. Tadi malam tamimpi dikapung anjing, kalau isuk jadi kenyataan, kamanaan kita bukah. Nah, untunglah cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buhaya berenang menyeberang sungai, sakalinya isuk hunda diambil dialir. 6 bulan nunggak kada bayar, musibah namanya. Mimpi kada karuan. Kada sama Imam Malik. Imam Malik bemimpi malam melihat singa masuk ke kota Madinah, menginum habis air Madinah. Paham sidin, ujar sidin, isuk aku kedatangan murid yang haus ilmu, singa ilmu. Ditunggui sidin, ternyata yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i itu gurunya membacakan hadis dalam satu pertemuan 600 hadis. Setelah selesai hafal ke 600-nya. Nah, utak sidin tu kalah HP itu. HP itu bisa bangat jua, hafal bangat jua. Imbah kita bacakap, ampih bacakap, hidupakan ha, hafal inya. Imam Syafi'i memang urangnya. Tapi wajar haja sidin bakaramat, karena sidin kalau bulan Ramadan 60 kali mengkhatamkan Al-Quran. Tapi wajar haja pang, umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Mun kita umur 17 tahun, alipan kada hafal. Sembahyang ayat belangganan, maka anak nang halui dibawa tarus. Qul ya, qul huwallah, qul ya, qul huwallah. Maka kada magan tegawil sedikit, mencirup jadi imam. Ada mana ni gawil kada, langsung bingkas, kada ada tawar-menawar lagi. Kadang kada digawil gin, mencirup dah maju ke hadapan. Ini orang, ya Allah, ayat langganan pulang tu. Qul ya, qul huwallah, anak nang halus dibawa. Nah, anaknya haja hafal. Begitu rakaat kedua, amin jar urang. Menarik anaknya ke telakung mamanya, mak, mak aja. Pasti qul huwallah pulang abah tu. Ayat keanginan anak, gengsi jua abahnya, pindah ayat malam tu. Pindah dalam keadaan tidak siap, inna a'taina. Rupanya kada tetamu sidin mencari a'taina. Tagulik-gulik, inna, inna. Nah, jar nang bini, gawat nang tuha ni mun kada diginii, kapabila imbahnya. Tapaksa nang bini manggini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di mana kita hibatnya, di mana? Kalau kita mendengar cerita orang-orang hibat, orang-orang hibat tu berdoa sedikit jua. Kiai Adlan Ali Tebu Ireng, daerah Jawa Timur. Beliau itu mengajar santrinya membaca doa minta hujan. Bukan berdoa minta hujan, membaca cuman doa minta hujan. Maka hujan seketika. Habis pengajian, ampih hujan. Bakaramat sidin. Kita doa minta hujan, batujuh membaca. Sakali hujan di kampung urang. Malisit. Kami merasai dah. Sembahyang istisqa, batujuh guru membaca, termasuk saya. Saikung dah nang kabulnya. Kampung sebelah nang kada sembahyang, nang hujan, nang itu malisitnya. Taka sebelah sana, tapi lawas-lawas hujan ai, tapi tadudi pada urang. Nah, tapi bagus tuh supaya kita jangan sombong, jangan merasa hebat. Maka kita ni tidak ada merasa hebat. Sebenarnya orang-orang hebat itu saja dia tidak mau merasa hebat. Cuman urang nang merasa sidin tu hebat. Tuan Guru Sakumpul ni sidin kada merasa hebat, kada, cuman kita nang merasa hidin tu hebat. Kita nang merasakan hidin tu hebat. Kenapa? Karena tandanya ada. Dalam kitab Nasaihul Ibad tandanya orang hebat tu apabila dipandang menyenangkan hati. Sidin sudah wafat, gambarnya di mana-mana. Sampai kanu kami sana tu rata-rata gambar sidin nih. Saya beurut kemarin, jatuh nih di kampung kami sana, sepanjangan gambar Tuan Guru nih. Kulilihat jaku, di mana gambarku urang maandak. Dada. Nah. Han, dada jua. Karena lain pang, lain. Kada sama, kada sama. Kada kawa diingkari, memang hati bukan urang masyarakat dari Banjar ni saja nang mancintai sidin. Sampai ke daerah kami sana, kami waktu mondok tahun 90 tamat di Pakalungan, kiai kami tu terkenal hibat urangnya, selalu menyanjung Tuan Guru ni, padahal kada pernah betamuan. Itu tanda urang hibat. Apabila gambar din diandak di rumah kita, sanang kita sanang. Kada bebaju gin kada wani. Itu tanda sidin itu hibat, hibat. Apabila bacakap sampai sidin wapat, cakapnya tu diganang masih. Diganang. Tulis wasiat sidin, wasiat sidin tu kaganangan kita masih. Apabila sidin bacakap, kita nyaman hati manuruti, itu tanda urang hibat. Maka malam ini kita memperingati haul beliau, supaya kita ni dapat menempatkan sidin di hati kita. Mudah-mudahan kita ini ditempatkan sidin di hati sidin. Nah, iya tu sudah. Orang kalau bisa menempatkan gurunya di hatinya, dijamin barakah. Rata-rata, kata guru saya, orang nang hidupnya barakah itu karena meletakkan guru di dalam hatinya. Meletakkan guru dalam hatinya. Maka itu kata Nabi, "Inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan." Nanti ada dari kalangan kita umat manusia nang masuk surga majjanan. Majjanan tu kalau bahasa kami di Tungkal gratis, cuma-cuma. Menurut hitung-hitungan, kada wajar nih masuk surga langsung, karena dusa di masa lalu banyak. Dusa kada kahitungan, mandua tiga bakul baisi dusa. Nyambati urang kada kahitungan, kata kiai nang dari Jawa Timur tu, urang nang suka manyambati aib urang tu kebanyakannya lalakian. Amun bibinian dasar sudah bawaannya di sidin. Tapi bukan ulun, saya ulun nyampaikan cuman sidin nang bacakap. Tapi mun dikira-kira asa bujur jua yo. Banyak kesalahan kita nih, tapi orang ini masuk surga majjanan, gratis dengan rahmat Allah. Karena setiap kita masuk surga hakikatnya rahmat Allah. Maka kita kada boleh putus asa maharap rahmat Allah, kada boleh. Jangan kalah dengan urang bakabun. Urang bakabun tu kada, urang kada bakabun tu kada pernah putus asa maharap rahmat Allah. Tanamnya kalapa, tanamnya niur tu nah, saanggaran habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanamnya pulang kalapa tu, habis matian kana banjir. Tahun dudi tanamnya ai pulang, habis matian kana kemarau. Tahun dudi tanamnya pulang, akhirnya yang menanam matian. Orang bakabun sampai ke mati, kada pernah putus asa. Maka kita maharap rahmat Allah sampai ke mati, kita kada boleh putus asa. Siapa yang dapat rahmat Allah, dosa diampuni, masuk surga majjanan? Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, man hum, siapa mereka?" Kata Nabi, "Man kana fi qalbihi min hubbil ulama." Yang di hatinya kada pernah bergisir mencintai ulama. Kalau kita menempatkan guru kita di hati kita, insya Allah. Saya tahaddus bin nikmat. Ulun ni tahaddus bin nikmah. Dapat datang ke Banjarmasin ini, saya merasakan karena saya berusaha menempatkan guru saya dalam hati saya. Jadi saya datang ke sini kada sorangan, bersama guru saya. Saya datang ke sini kada sendirian, tapi beserta berkah guru saya. Jadi saya sampai ke sini ni adalah berkah menempatkan guru di dalam hati. Ternyata orang ini menempatkan orang alim di hatinya, maka masuk surga majjanan. Maka diceritakan katanya nanti di akhirat ada hamba Allah nang handak digiring masuk ke dalam neraka. Allah nyuruh malaikat, "Coba panggil itu hambaku nang handak dibawa ke neraka, tanya inya, pernahkah selama hidup di dunia duduk kumpul di majelisnya orang ulama? Kalau inya pernah duduk kumpul dengan ulama, sudah dosanya aku ampuni, masuk surga dengan rahmatku." Ditanya, rupanya kada pernah jua duduk kumpul dengan ulama di pengajian, kada pernah. Coba tanya nang kadua, pernahkah sakampung? Kada suah jua. Tanya nang katiga, suahkah makan taimbai dengan orang alim? Amunnya makan taimbai wan urang alim, dosanya diampuni berganti dengan rahmatnya. Maka saya paling senang bangat makan sehidang dengan urang alim, apalagi waktu lapar. Karena saya tahu tuan guru kada banyak makan, sayalah yang mengguhitnya waktu mondok. Makanya saya bersyukur sangat anugerah Allah, baru ini dapat makan bersama tuan guru kita. Syukur bangat, terima kasih nih kepada abang angkat saya ini, Haji Ahmad Yani, nang menembuskan saya sampai ke beliau. Mudah-mudahan ini mendatangkan rahmat untuk kami sekeluarga. Maka itu hadir kita di tempat ini menempatkan guru di hati kita. Apalagi malam ini kita menceritakan tentang Rasulillah, tentang peristiwa Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa untuk menerima perintah sembahyang lima waktu. Apa hikmahnya? Kita memperingati peristiwa kelahiran Rasulillah antara lain untuk memantapkan keimanan kita, agar keimanan kita dipelihara oleh Allah. Karena kalau kita berbicara tentang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik sampai ke langit pertama, yang ketujuh, dan seterusnya, itu tingginya bukan main, perjalanannya cukup jauh, tapi cuman dipakai sekitar sepertiga malam. Ini kalau bicara tentang itu tidak berdasarkan keimanan dengan kekuasaan Allah, orang tidak akan bisa percaya. Kalau main akal kada sanggup. Kenapa? Karena tinggi itu, matahari itu saja bukan di langit ketujuh andaknya, di bawah lagi, itu saja tingginya bukan main. Kata guru saya, itu jarak bumi dengan matahari itu lebih kurang 1 triliun kilometer. Mun asa kurang percaya, ukur surang. Nukar mitiran di pasar tu, ukur ke atas tu. Tu pas tu 1 triliun kilometer. Kada ngalih, kada urusannya. Mun kada handak maukur, hiakan aja. Ulun gin jua mendengar kisah menderai. Nah, itu tingginya bukan main. Kok sepertiga malam cukup, belum lagi tawar-menawar tentang sembahyang. Kalau tidak beriman dengan kekuasaan Allah, tidak bisa. Tapi orang yang percaya dengan kekuasaan Allah, itu sangat amat mudah bagi Allah untuk kekasihnya. Kalau kita ni handak bicara tentang kekuasaan Allah, kada terjangkau, kada terjangkau. Kada usah Isra wal Mi'raj. Kita bicara tentang nang ada di langit ni saja. Di langit tu bintang, berapa ribu bintang berputar di langit tu. Kada suah betumburan. Ada katanya bintang itu nang lebih ganal daripada matahari, di dalam bintang itu ada 1 miliar bintang. Berapa banyaknya bintang di langit? Mana ada yang sanggup menghitung? Pada Kiai Abu Nawas nang sanggup menghitung, tapi kada dapat jua. Kiai Abu Nawas itu sebenarnya namanya Imam Hasan Al-Hani, gelarnya Abu Nuwas, kaya saya nih. Saya ini sebenarnya namanya Fakhruddin Nur, cuman gelarnya Afgan. Nah, itu gelar cuman sama lah dengan beliau tadi. Kenapa saya dapat gelar Afgan? Karena memang mirip Afgan. Kata orang sebelas dua belas. Saya sebenarnya kada sadar kalau saya ini gagah, kada sadar. Orang cuman bilang mirip Afgan, Ustaz, katanya. Penasaran jua saya. Akhirnya putarkan videonya di mobil tuh. Sekalinya melihat ai ulun Afgan benyanyi, bekacamata agak belubak ha pipinya. Judul lagunya Kehilangan Cinta. Saya perhatikan bujur mirip jua ai. Perasaan saya. Itu perasaan, perasaan cuma. Nah, sampai mana ini aku tadi? Sampai mana? Bintang di langit tuh bukan main banyaknya. Ini taliwat banyak kisah, kada ingat lagi di kisah asal. Jar Abu Nawas, saya sanggup raja maitung. Ujar raja, itungakan bintang di langit. Ujar Ki Abu Nawas, kalau handak maitung ha gampang. Bisa. Kena maitungakan, cuman dapat kadanya banar ai. Cuman ujar Ki Abu Nawas, sampiyan tukar kambing saikung. Hagin napa? Ujar Ki Abu Nawas, bawa ja hulu. Sudah malam, tajun sidin ka sungai. Bakunyung sidin. Jar raja, ngapa tajun ka sungai? Nyaman maitung ja, kada tarumpak batis. Sambil bakunyung maitung nang di bawah tu. Jar raja, amun kau bakunyung, siapa mambawa kambing? Ha, tu bagian pian, jar sidin. Jadi raja tukang tarik kambing di atas, maka kambing ditarik kada paasian pulang tuh. Tarik ka kanan inya ka kiri, tapaluh raja manarik. Ujar raja, sudahkah Abu Nawas? Balum, jar sidin, banyak lagi nah bintang nang tahambur di mana-mana. Sudah kapanatan baru sidin naik. Ujar sidin, sudah selesai aku mahitung, tapi kada dapat pang, cuman selesai mahitung banar ai. Ha, kira-kira berapalah, ujar raja, semua jumlahnya? Amun saya kira-kira lah ja kada jauh banyaknya dengan hitungan bulu kambing nang di tangan sampiyan tuh. Ujar raja, berapa? Hitung ha surang, jar sidin. Berapa bulu kambing? Nah, jar raja, macam mana aku handak mahitung bulu kambing nang banyak ngini? Kada kawa mahitung. Nih, jar Abu Nawas, kau nang takumpul haja kada kawa mahitung, apalagi aku nang tahambur di sana sini. Nah, banyaknya bintang di langit tu kada tanggung-tanggung. Berputar sekian ribu tahun, tapi kada pernah batumburan, kada pernah. Matahari tu berputar setiap hari, bulan berputar setiap hari, kada pernah terlambat. Tidak ada sejarahnya satu kali pun penenggelaman matahari tertunda, kada pernah. Tidak ada sejarahnya. Kita di Banjarmasin puasaan, sudah tinggal 20 menit lagi buka bersama, diundang ramai-ramai. Hidangan sudah dikeluarkan. Tinggal mendengar bunyi serunai lagi, sedikit lagi buka puasa. Sakalinya turun malaikat Jibril membawa pengumuman, diumumkan kepada lapisan masyarakat Banjarmasin, buka puasa hari ini ditunda 3 jam karena ada kerusakan teknik di langit. Mana ada. Allah disiplin menenggelamkan matahari, disiplin menimbulkan matahari. Itu pekerjaan Allah. Tingginya matahari di atas berputar, tidak ada tiangnya langit, tapi kada pernah rubuh. Ini Allah punya kuasa. Turun kita pulang ke bumi. Di bumi ini, air hujan turun ke bumi, tanah menjadi subur. Tanam tomat, tomat masam. Tanam lumbuk, lumbuk padas. Tanam papari, papari pahit. Tanam tebu, tebu manis. Coba teliti. Kenapa maka lumbuk padas? Kalau diteliti oleh orang hebat, air hujan bergabung dengan air apa tanah, maka menimbulkan zat pedas. Tanya bebulik pulang, kenapa orang nanam tomat masam? Kalau dia menjawab, air hujan bergabung dengan tanah menimbulkan zat masam, kenapa orang nanam papari maka pahit? Kalau dia menjawab lagi, air dengan tanah bergabung menimbulkan zat pahit, kenapa orang nanam tebu maka manis? Kalau dia menjawab, air hujan bertemu dengan tanah menimbulkan zat manis, sudah ramai-ramai saja kita baulah pabrik gula, cukup banyu hujan diaduk dengan tanah, insya Allah jadi dapur harang. Jadi harapan nak jadi gula. Butak kapala kada tambus mikirkan. Itu kalau bicara tentang kekuasaan Allah, dak sanggup kita. Makanya memperingati ini menyebabkan iman kita dipelihara oleh Allah. Kata Imam Abu Hanifah, penyebab yang dikhawatirkan iman diambil Allah, nang pertama karena tidak bersyukur dapat nikmat iman wal Islam. Mestinya kita ni bersyukur dah diberi Allah hidayah, baiman, jadi urang Islam. Jangan lagi pati banyak mengeluh hidup. Yang kedua, karena kada pernah berpikir takut mati, dikhawatirkan tidak husnul khatimah. Maka di dalam kitab Tanwirul Qulub, bagi kita umat manusia ini bagus sesekali ingat mati. Kalau kita ingat dengan kematian, ukrima bisalasati asya. Nanti kita diberikan kemuliaan oleh Allah sebanyak tiga macam. Pertama, ta'jilut taubah, bersegera bertaubat. Kalau ingat mati. Kalau kada ingat mati, at-taswif bit taubah, selalu menunda-nunda untuk bertaubat, selalu menunda-nunda untuk berbuat kebaikan. Kita nih kalau selalu menunda-nunda berbuat kebaikan, alamat gagal. Kada usah jauh contohnya, ibu-ibu lah nyaman contohnya. Diajak pergi ke pengajian, "Bu, ayo kita tulak pengajian nah, kaina haja sidin tahun dudi mahadang aku imbah beranak." Rupanya hidin betianan. Tahun dudi ingatakan urang pulang, "Ayo Bu, kita tulak pengajian yu, pian janji hari itu imbah beranak." Ni pian sudah beranak. "Hiih," jar sidin, "aku sudah beranak, tapi anakku masih halus. Kaina ha tahun dudi mahadang anakku ganal." Tahun dudi sudah ganal anaknya, dipanggil lagi, "Ayu Bu, nah kita tulak pengajian, ibu kan bejanji amun anak pian sudah ganal." "Hiih," jar, "bujur ai anakku ganal, tapi aku betianan pulang." Pabila tulak pengajian urang betianan tarus. Makanya apabila ditunda-tunda, alamat gagal. Orang kalau ingat mati kada mau menunda-nunda berbuat kebaikan. Nang kedua, orang kalau ingat mati, al-qana'atu, hidup punya sifat qanaah. Wal qanaatu, hatinya punya sifat menerima apa adanya. Tapi kalau kada ingat mati, adamu rida bil kafaf, ketiadaan rida hatinya dengan kehidupan nang sudah serba cukup. Kita ni alhamdulillah, hidup kita saat ini serba cukup dibanding arwah nenek kita, almarhum datuk kita, kasian hidupnya. Makanya nenek-nenek kami merantau ke Sumatera dari Banjar ni kada kawa bulik lagi. Kaya apa nah bulik, tambang kadada. Makanya kami kehilangan zuriyah ada di sini. Ada dapat lagi cari putus dah. Nang tuhanya meninggal. Waktu nang tuha-tuha masih hidup, handak ka sini kada beduit. Kami lagi halus, makan bagi piring nasi. Kami ading baading 15 orang, 16 dengan keguguran. Han, urang bahari itu bebanyakan anak pang. Ikan belanak masak wadi, banyak anak nambah rejeki. Mun wahini ikan belanak masak kuning, nambah anak tambah paning. Apa kada paning, anak dilarang keluar malam, patang keluarnya. Bulik malam, ujar mamanya, "Napa ikam nak maka keluar malam? Kan kada kubulihakan ikam keluar malam." "Aku ma ai ja kada keluar malam, kada, aku keluar patang tadi, cuman bulik malam." Ma ai jua. "Ayu haja mamanya ikam handak keluar malam, tapi bulik jangan tengah malam, soalnya bantainya bulik pagi." Ujar mamanya, "Napa ikam maka pagi hanyar bulik?" "Mama pang ja kada bulihakan bulik tengah malam, jadi aku pagi ai sekali." Apa kada ikan belanak masak kuning. Nah, urang dulu bebanyakan anak. Jadi kami bagi piring nasi. Rumah gin hatap daun, dinding dinding daun, lawang tu daun nipah tu besambit, digapit dengan bambu, ditalii sesunduknya, kada besunduk kada, malam kada besunduk kada, handak tulak gin kada besunduk, lagi napa nang disunduk, percuma. Ada kucing bakarat bakalahi tatumbur lawang tu, bungkas lawang tu. Tapi napang nang dicuntan maling jua, di dalam rumah ja ada dapur harang ha sabuah. Ngintu gin ai diikat dawai dah, kada kawa dicucuntan, angkat dapurnya tatinggal buritnya, kada kawa dipakai jua. Amun urang wahini kan banyak duitnya. Jadi karena kada kawa ke sini, makanya terputus, jadinya kada tahu lagi. Kita ni bersyukur sudah, serba nyaman. Urang bahari ujar arwah nini kami pakai silawar guni. Bukan guni tapung, guni nang getal tuh. Ngintu kalau dipakai di pengajian, sawat 2 jam duduk, bekiruh tuh. Apalagi gatal lawas betahan di dalam tuh, bisa rabit silawar kana garu. Ngintu diulah silawar, karung guni itu bisa setengah kilo baratnya. Amun dibawa menabas ke kabun, dibantai hujan bisa 5 kilo. Kurang nahap talinya bisa putus tali silawar, coba lah. Mun wahini kita nyaman sudah, tapi kalau kita kada ingat mati, merasa kada cukup haja tuh. Banyak haja tu nang mangaluh masih, pada jauh dah lebih nyaman daripada urang bahari. Coba lihat kucing tu. Kucing tu kanaah luar biasa. Kucing tu menerima apa adanya. Kita makan lauk dagingnya, daging ikan kakap tuh, tulangnya timbai ke hujung sana, mengapung kucing tu. Sajujuran, Mbak, kucing tu mengapung. Langsung dimakannya, ngeau ja kucing. Terima kasih banyak, janya. Ulun tahu pang bahasa kucing ni jua. Mauntuk kucing memakan, padahal tulang tu nyaman saapa lada. Bukan nyaman tulang tu, tapi inya kada pernah mengeluh, terimanya aja. Kada nyaman tulang tu, mun handak merasai boleh cubakan kena. Makan tulang ikan kakap bulik ke rumah, mun kada ketulangan. Kucing inya terima haja, kada pernah protes. Dikasih kapala ikan, makannya. Kasih dagingnya, tanggungnya. Cuman tuan rumah ni kada suah membiri dagingnya, kada suah lalu maharagu kucing. Jadi kucing ni mahadang pilit-pilit makan. Mudahan ja kucing dapat dagingnya sesekali. Kalinya kada dijulunginya, ada kapala ikan lagi. Mudahan ai ja kucing kapala ikan tu hagin aku. Sakalinya dikucupnya pulang. Tinggal tangkuraknya nang dikirim ka kucing. Kucing kada protes dia, kada protes. Cuman kucing ni asa handak ai jua merasai dagingnya, lingah tuannya, bagamatnya membuka tanggui, baduanya bakungsian membuka, sudah dapat berebut pulang ngaur-ngauran, jadi kedengaran ampunnya, ambilakan ampunnya nang sesapu lidi itu, hambatakannya ka burit kucing, takipai, ikan nang kakap di muntung takipai, tiga kali kucing melacung, ampat kali takamih. Aduh, jar kucing takur kaini. Senangin luput, ikan kakap luput, burit kana hambat urang. Ampat kali takamih. Kucing bukah, tapi inya menerima, kada marah inya. Paling setengah jam, kucing tu datang pulang. Bagamat inya duduk di muha lawang, kada masuk kada, ngeau ja. Boleh masuk, janya. Amun kita beranai, masuknya bagamat. Mun kita ambil sasapu, bukah pulang inya. Han, marasnya kucing. Urang kalo sudah kucing tu dapat ikan, maraha, tu rezekinya sudah. Ini nang di muntung kucing diambil jua. Kucing jua kada mau melapas, tahan maniup ka talinga kucing. Ha, ada urangnya datang malam ni, kada jauh kada duduk. Urang pang disayangi kucing. Kalau mudi begitu namanya tidak pri kekucingan namanya. Kucing tu kasian, urangnya kanaah, dihargai, diharagu. Kenapa jar kucing tu maka kanaah menerima hidup apa adanya? Karena kucing tu pernah bercita-cita. Apa cita-cita kucing? Kucing ni suatu saat jar bejalan handak naik ke gunung. Begitu bejalan naik ke gunung, dari pagi sudah sampai tengah hari kada sampai ke atas gunung belum. Sakalinya kada lawas mantipur burung tarabang. Sakali batungkas sampai ke gunung, tapikir kucing, mai ja kucing nyamannya jadi burung. Sakali batungkas tarabang sampai ke gunung, badoa kucing jua. Hei, ya Allah, ya Tuhanku, jar kucing, cuba am aku ni jadiakan burung, nyaman pang sakali tarabang sampai ke gunung. Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi, kada jadi bekisah. Jadi harus jadi. Harus jadi, jangan dibeprotes lagi. Harus jadi. Akhirnya dijadikan Allah burung. Lalu kucing jadi burung, tarabang dengan kencang, taliwat laju tatumbur gunung. Gugur tagulung, minik kapala kucing. Ujar kucing, "Ya Allah, kada nyaman jadi burung. Tarabang taliwat laju tatumbur gunung, tagulung. Nyaman jadi gunung ha ditumbur kada bagarak. Jadikan saya gunung, ya Allah." Dijadikan Allah gunung. Lalu sakalinya timbul kana banjir. Tinggalam gunung lamas, mai ja kucing kada nyaman jadi gunung. Lamas, ya Allah, kada kawa bagarak. Nyaman jadi banyu ha maulah lamas surang. Lalu badoa kucing, "Ya Allah, jadikan ulun ni banyu." Dijadikan Allah banyu, sakalinya papagian lewat sapi dua tiga langkah tabahira. Maka sapi mun bahira samangkuk sakali kaluar bapala bangat jua. Aduh, jar kucing kada nyaman jadi banyu. Kana hirai sapi. Nyaman jadi sapi ha mahirai urang. Ya Allah, jar kucing, jadikan aku sapi haja kada jadi banyu. Dijadikan Allah sapi, sakalinya diikat tuannya di gulu sampai ka hidung. Umai, jar kucing, kada nyaman jadi sapi. Masuk ka hidung tali baikat, nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Ya Allah, jadikan ulun tali. Jadikan Allah tali, sakalinya malam-malam kana ukang tikus. Habis kana igut tikus. Ya Allah, jar kucing, kada nyaman jadi tali kana iguti tikus. Nyaman jadi tikus ha maigut urang. Ya Allah, jadikanlah aku tikus. Jadikan Allah tikus, sakalinya siang malam kana kapung kucing. Ya Allah, mun kaitu bulikakan ha pulang, bulikakan. Makanya tabulik pulang. Nah, Kita nih handak di mana kah badiam? Handak di Kalimantan kah? Handak di Sumatera kah? Handak di Pulau Jawa kah? Nang penting hati qanaah, menerima apa adanya pemberian Allah. Ada, alhamdulillah, kada ada, bersabarlah. Nang ketiga, kalau kita ingat mati, wa nasyatul ibadah, timbul giat kita di dalam baamal ibadah. Tapi kalau lupa mati, at-takasul fil ibadah, malas baibadah, maka dikhawatirkan orang nang kada pernah takutan mati, dikhawatirkan matinya nanti iman diambil Allah, wal iyazubillah. Nang katiga, ujar Imam Abu Hanifah, dikhawatirkan imannya diambil Allah karena suka menzalim orang, karena suka menganiaya orang. Makanya kita kalau ada orang menganiaya kita, maafkan haja, jangan dibalas. Kalau kita membalas, nanti sama hukumnya kita menganiaya orang jua. Andai kata kita membalas talabih pulang, makin lagi. Maka nang bagus tu, jar Imam Khatim Al-Asam, kalau orang berbuat salah dengan kita, sudah dimaafkan saja, jangan membalas salah. Kenapa? Karena kalau kita membalas salah, nanti mesti talabih. Maka ada kawan saya bercerita, orang kampung tulak ke kota, pakai pumpung, mun kami sana pumpung, di sini kalutuk. Kami di sana kalutuk nang bakuncang dah. Kuncang kalutuk, kalutuk nanti ada gambar kala, gambar apa pasang, hanyar dibuka. Tu bajudi biasanya. Makanya ulun bingung, di sini biasa bakalutuk satai ja. Ai, jaku di higa jerembah bakalutuk nang apa? Rupanya bapumpung. Wadah kami bapumpung. Tulak ke pasar bapumpung, mahadang banyu dalam bagantung di jerembah. Musim durian sidin batukar durian. Bakajang sidin di dalam pumpung. Maungkung saurangan nang tuha ni mamakan durian. Sakalinya kada lawas datang pumpung berikutnya, talalu laju, tatumbur pumpung sidin. Tajungkang nang tuha ni, takipai durian di tangan. Sarik sidin, sarik. Kaluar sidin, heeh. Mantan jagau jua. Jar sidin, "Ngapa kau tumbur pumpung ku?" "Ai, biasalah, Pak," ujar sidin. "Kayu sama kayu bahantam." Masuk din ka kajang. Ambil din kulit durian tu, sapuakan din ka muha orang tu. "Ngapa, Pak, kau sapukan kulit durian ka muhaku?" "Ai, biasalah, Pak," katanya, "kulit sama kulit bahantam." Iya kan? Tapi kan kada sama kulitnya. Nang satu kan kulit muha, nang satu kan kulit durian. Itu kada imbang. Kalau orang manumbur pumpung kita, cuman pumpung nang lingsak. Sakali kita membalas, muha kawan rakai, maka itu berdosa hukumnya. Maka itu kita nih kada boleh menganiaya orang dengan cakap, dengan perbuatan, dan lain-lainnya, supaya kita mendapatkan husnul khatimah. Satu. Nang kedua hikmahnya, sikit lagi. Nang kedua hikmahnya, kita memperingati peristiwa terjadinya Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke langit, kemudian menjemput perintah salat lima waktu. Banyak yang diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi, itu gambaran umatnya. Jika baik amalnya, baik balasannya. Jika tidak, tidak pula balasannya. Itu menggugah hati kita agar kita hidup lebih berhati-hati, menggunakan kesempatan untuk meningkatkan amal ibadah kepada Allah. Karena kata Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Gunakan lima macam kesempatan sebelum datang lima macam penghalangnya. Pertama, syababaka qabla haramika. Gunakan, kata Nabi, masa muda sebelum datang masa tuha. Penyakit yang kada bisa diubati adalah penyakit tuha. Ke mana saja kita baubat supaya anum babulik, kada mau, makin tuha lagi. Ke Malaysia di sana, di Melaka, baimpus 6 bulan, baimpus baubat, bulik ke Kalimantan, makin tuha lagi. Tetambah umur 6 bulan, duit habis jua, makin tuha. Tuha kada bisa diubati. Maka kalau sudah tuha, Allah mengisyaratkan dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Ternyata kejadian kita dikembalikan Allah sedikit demi sedikit kembali kepada asal kejadian. Kita baru lahir, bajalan bakisut, kaina amun sudah tuha merasai bakisut. Imbah bakisut batingkaung. Saya ada pengajian ulun, Nang bini bakisut, nang laki batingkaung. Rami bangat di rumah tu, kayapa anak kambar batingkaungan batutuhaan. Cuman kalau kekanak bakisut miri kapingin, amun nang tuha bakisut maras kalisian. Kita nanti merasai tu. Mun handak merasai, mati wahini, selesai urusan. Amun handak mati anum, terasai tu. Karena memang sudah kaitu janjinya. Kita baru lahir, mata kada pati melihat. Kaina mun sudah tuha mulai kada pati melihat. Takumpul anak cucu berantu kada pinandunya. Ni siapa ni, jar sidin. Mana rupong, kada pinandu jua. Ngini ni ai, ni, ni ai, ni. Ni cucu sampian nang di Martapura. Ah, jar sidin. Maras ha. Ujar nang seikung, ni pang ni, pinandu lah? Kada, jar sidin. Ini ni ai cucu sampian nang di Kalimantan Tengah. Eh, jar sidin. Ada cucu nang wangal seikung. Ya, kalau banyak tu ada ja nang wangal. Ambilakannya duit 100 nang habang tu. Oh, ni ja, ni pinandu lah? Amun ngintu aku pinandui, jar sidin. Untung ja pinandu. Mun kada pinandu itu iya, dia parak mati ai lagi. Nah, kita lagi halus, kada begigi kada. Kaina mun sudah tuha kada begigi kada pulang. Cuman bida, kalau lagi kekanak kada begigi, berebut orang mencium. Heeh. Mun sudah tuha kada begigi, siapa yang mencium? Jangankan orang, cucunya tahambur bukahan. Awas kena cucu, mak lampir datang pulang. Kalau kada beribadah lagi anum masa tuha, jangan harap menjadi orang mulia. Makanya kalau handak barakah di masa tuha, lagi anumlah kita mendekatkan diri kepada Allah. Nang kadua, wa sihhataka qabla saqamika. Ujar Nabi, gunakan masa sihat sebelum datang masa sakit. Karena kalau kita ni banyak penyakit, baamal kurang bisa. Apalagi akhir zaman ni kadang penyakit datang mudah, hilangnya kada mau. Kalau kita ni kena penyakit tensi, darah tinggi, kada mau hilang kada, cuman amun tahan bepantang wagas haja pang. Tapi mun talanggar pantangan bebulik pulang, berarti kan penyakit tu betahan di situ. Kada buliknya, kada bulik, kada hilang. Kita kena penyakit kolesterol. Kalau kita bearit, alhamdulillah. Tapi kalau kada tahan bearit, tabulik pulang. Apalagi akhir zaman ni penyakit, masya Allah, tumpang tindih. Dokter haja gin bingung kababanyakan penyakit. Penyakitnya komplikasi, kombinasi. Ada sis ya ujungnya. Kababanyakan penyakit. Dokter haja bingung nang mana nang tuha ni diubati. Ubati rematik kena asam urat. Ubati asam urat naik tensi. Ubati tensi kena jantung. Ubati baimbai duitnya pulang kada cukup. Nah, kada diubati mati kada ketahuan. Beda dengan urang bahari. Mun urang bahari penyakit jarang ada. Urang 70 tahun umur kada marasa jarum suntik belum. Bila sidin gagaringan asa panas dingin awak, bawa din manabas ka kabun, mandudus sawit kah, maapa kah, bulik sigar, kaluar keringat. Tapi mun wahini umur 70 tahun garing bawa manabas ka kabun, hati-hati bisa kada bulik lagi. Itu urang bahari, urang bahari itu ada kisah kawan saya, urang 70 tahun labih umurnya sudah, ditakuni dokter, oh ni jar, adalah bisi penyakit asa kadada ah, ujar sidin. Tensi pang ni kayapa jar, bagus ai ujar sidin. Jantung pang ni asa kakaitu tu pang ujar sidin. Rematik bisi lah ni, kada ah ujar sidin. Uma ni jar, napa amalan maka sampiyan ni kada bisi penyakit? Kada kuperiksa ujar sidin. Kada diperiksa, ya ai. Takai periksa. Mun kada tumpang tindih jua. Maka gunakanlah masa sihat sebelum datang masa sakit. Nang ketiga, wa ghinaka qabla faqrika. Gunakan masa beduit sebelum datang masa fakir. Nang keempat, wa hayataka qabla mautika. Gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Setiap hidup ni ada dua nang pasti. Pertama, setiap hidup pasti ada rezekinya. Yang kedua, setiap hidup pasti akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu. Kata Nabi, sesungguhnya rezeki datang kepada hamba seperti halnya ajal datang kepada kita hamba. Dua ni pasti datang kepada kita. Amun kita hidup antara dua. Amun kada rezeki yang datang kepada kita, ajal tu. Mun ajal belum datang, rezeki pasti masih ada. Kita cuman berusaha aja. Usaha kada menjamin rezeki, nang maatur Allah. Kalau inya memang rezeki kita, kada kita usaha ai gin dapat. Walaupun kita kada bausaha dapat. Mun rezeki kita, karena rezeki itu ibarat bayangan. Bayangan itu kata Imam Syafi'i, rezeki ibarat bayangan, bayangan tu kamana haja kita tulak tetap sampai. Amun kita punya bayangan, bejalan kita, bayangan bejalan jua. Melacung kita, melacung jua inya. Bukah kita, bukah jua bayangan mangapung. Kamana kita dikapungnya tarus, kada pernah ada urang tulak ke pengantin tengah hari. Sakali bulik bayangan tatinggal di pangantin, isuk antarakan urang ni, Cil, jar, bayanganmu takapit di pagar rumahku. Mana ada. Amun tu rezeki kita tetap ditulak-tulak pun dia bisa. Ni saya datang ke Kalimantan ni sebenarnya saya menawar tahun dudi haja. Tapi takdir saya ke sini tahun ngini kada kawa ditulak. Doa beliau ni kabul nih. Doa kawan saya nih, abang saya nih, Haji Ahmad Yani, ma-SMS pertama, mudahan ja kita betamuan di Banjar. Amin, jaku. Jadi ku balas, mudahan aja kita betamuan ke Banjar. Amin. Rupanya aminnya sidin ni dalam banget. Kabul sekalinya, karena di hati sidin ni ada guru. Guru ni ditempatkan di hati sidin. Makanya apabila baamin, hati-hati. Karena ada berkah guru di situ. Imbah am kabul. Nah, menghubungi berikutnya Ustadz Sandi. Kada kawa lagi, dah lah, berunding, takasini jua ai. Itu rezeki kada kawa ditulak. Rezeki saya ada di sini tahun nih. Makan sop di sini, makan nang sop nang hari itu di sini jua. Memang rezeki saya di sini tahun nih. Kada kawa ditulak, kada kawa. Saya pernah menulak dah, nang kedua, nang sebelum ini nang kedua nih. Nang pertama saya pernah menulak dah, dibawa urang makan, imbah pengajian makanan santai ja hulu. Jar ulun kada, karena ulun ada pengajian masih imbah isya. Masa ja kada nyaman ulun kakawanan sudah disiapkan. Jar ulun, ulun gin kada nyaman pengajian parai kada bepadah. Ah, sudah ha, nah gin ulun nikmati haja di situ. Masa ja hadangi satumat, bukah sakalinya datang mambawa sangki asoy. Masuk ke mobil saya, ku japai-japai tuh sangki itu. Apalah jaku isinya. Aku handak membuka kan, malulah dengan supir membuka. Orang segagah saya bebuka-buka di situ. Apa kata dunia? Nah, jadi sakali ku kacak-kacak. Pikir hati ulun, ini kalau ada besapit berarti undang galah begitu. Sakalinya ada belidi-lidi ha, sakalinya sate rupanya. Maka sate nang mantap pulang tu, saya periksa ampat bungkus sate dalam tu. Han, nang ngaran rezeki kada kawa ditulak. Malah betambah, caka bangsa saya naik ke rumah urang tu sebungkus jua julunginya. Karena saya tulak ampat bungkus jadinya. Makanya rezeki itu bagus, ditulak-tulak saja. Nah, insya Allah luput bujur pian. Ngintu kebetulan dah kaya ngintu tuh. Han, jadi mun rezeki kita kada kemana, ajal begitu jua. Amun ajal sudah sampai kayapa haja, di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam, ada malaikat Izrail datang menyerupai pemuda yang gagah, memandang kepada seorang pemuda yang gagah, sudah itu hilang. Lalu Nabi Sulaiman bilang, "Tahukah engkau siapa yang baru datang dan baru hilang?" Itu adalah malaikat Izrail. Siapa nang dipandang sidin behimat, itu jadi sasaran. Takutanlah pemuda ni tadi. Takutan sidin. Akhirnya bilang dengan Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah Sulaiman, antarkan aku ke luar negeri, panggil angin." Nabi Sulaiman bisa memerintah angin. Diperintah angin, antar ke luar negeri, hitungan 5 menit sampai ke luar negeri. Sampai di sana, pas mati di sana. Sudah itu datang lagi malaikat Izrail. Kata malaikat Izrail, "Kenapa saya pandang itu pemuda? Karena Allah menyuruh saya mencabut nyawanya hitungan menit lagi, tapi bukan di sini letaknya, di luar negeri. Urangnya di sini." Bingunglah ulun, ujar malaikat. Kayapa mencabut perintahnya? Kada sesuai dengan tempatnya, ditaruh Allah rasa takut, ternyata sampai ke sana, pucuk dicari, ulam pun tiba. Meninggal di sana tidak bisa. Kita lari dari kematian, kematian tetap datang. Kita lari daripada rezeki, rezeki tetap datang. Kalau itu bukan rezeki kita, belari kita mengejar, kada pernah dapat, kada pernah dapat. Maka itu, gunakan masa hidup untuk baamal ibadah. Kalau masalah rezeki, umur, itu sudah Allah yang menentukan. Tinggal kita lagi meningkatkan amal ibadah kepada Allah. Yang terakhir, wa faraghaka qabla syughlika. Gunakan, kata Nabi, masa lapang sebelum datang masa sibuk. Di dunia ni sesibuk apa saja masih bisa diwakilkan. Kada sawat manapas baju, upahakan. Kada sawat bemasak, makan di warung. Nah, mun kada baduit, liwat di warung, diitihi mun ada kawan, pupura tarubuh kah, tajuramba kah, kaluaran urang. Ai jar, ikam kah Dul? Hiih jar. Handak ka mana? Handak ka sana, nukar nasi bungkus. Kada payah, sini haja bagabung, sini haja bagabung. Nah, itu namanya akal pilanduk tuh. Nah, kawa diwakilakan, tapi kalau sibuk di akhirat kada bisa diwakil-wakilkan. Maka itu kalau kita membaca cerita Isra wal Mi'raj, apa yang ditemukan oleh Nabi di dalam perjalanan, mudah-mudahan menjadikan pelajaran untuk kita umatnya, sehingga dapat meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, sehingga kita dipilih Allah menjadi hamba yang selamat dunia wal akhirah. Tidak keluar kita dari tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah, berganti dengan rahmatnya. Amin, Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Mukarram Kiai Haji Fahri Nur yang telah menyampaikan mauizatul hasanah untuk kita semua, untuk dapat kita amalkan dan kita sehari-hari. Selanjutnya, marilah kita bersama-sama mengikuti acara seterusnya, itu tahlil.